a panaun a mengalabasan. Ginu, ika ing kekaming meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Bayu mu papepalto ring kabundukan, o ing yatu a kekang lelangan, ika na ing Dios a alang anggang kayangganan, at Dios ka king kapilan pa man. Ginu, ika ing kekaming meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Babalik me ing tau king alikabuk a keyang ibatan. Kekang sasabian, o anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti la mung patingapun ding libung banua keka, mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad neng bengi. Ginu, ika ing kekaming meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Ing bie angga mung 70 banua, miraras kaming 80 banua. Nung masikan ke pa, makanyan man, kaligaligan at sigalut ing darala ra. Mabilis yang lilipas ing bie, at kaybat ala na kami. Ginu, ika ing kekaming meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Kagising mi neng abak, katmuan mu na ke sana king lugud mung alang kupas. Bang dalit kami at tumula, kabang mabie kami. Ipakit mu karing talasuyu mu ing makapagmulalang dapat mu. Bustan mung ding palipi mi, karelang akit ing mayupaya mung dapat. Ginu, ika ing kekaming meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Ing amanu ning Dios mabie at mayupaya, sasagiran na pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Marcos.